Hola Lian TV, Hola. ¿cómo estás? Bien. ¿Llegas? Sí. Bueno, ¿qué vamos a hacer? Una fogata. Una fogata. ¿Ya trajiste? Sí, leña. Ya, vamos. Esta dice que te prende la pilita. Ya. Acá le vamos a hacer mil. Bueno, llegamos a la casita. Ahora vamos primero a hacer leña. Hola. Vamos a prender, ¿no? Sí. A ver, préndele. Pero siéntale, ¿no será bueno prenderle por aquí debajo? O así. Pégale, pégale. Anda aquí, pégale. Eso. A ver, síguele poniendo tú. Ya no sigas prendiendo. Síguele poniendo más hojitas. Las más secas, ponle. Bueno, ahora invítales a tus amigos que tienes aquí una casita para venir a hacer fogata. Ajá. Ahí está la casa. Esta es la casa de un amigo. Ajá, que nos está prestando, ¿no? Sí. Bueno. Ella te murió, pero no está prestando. Y Alian TV. Entonces dile a tus amiguitos que ya regresamos. Ya, chao. Chao, chao, Chao. chao, chao.